kwchangma hwnkhe khe bomtwi. Borok jeswk phano walai di, borok kakla kwrwi. Borok jesa hajar kare, 2000, 3000, jeswk phano walai di, borok kakla. Tei kaisa, borok kwrwino bwkha bo bujinai. Omono se kubui hamjakma hwno. Nini partner waisa chaya khaikha hwnkhe khe bono maaf khai rwdi. Nini partner waisa chaya khaikha hwnkhe bono maaf khai rwdi. Tangwi hwnkha khe mwtai rok sono chwngno maaf khai rwma nangkha khe chwngle borok bwle tamni maaf khai maya wngsa. Tei kaisa je maaf khaijaknai borok norok bo norokni partner no sabrum brum no omo hai ta khai chaya kha. Tangwi hwnkha khe bo bo salsa le akaijaknai bwle, borokni bo akaijakma tongo. Bo jori se nwng omo hai mang, omo hai mang wng tongkha khe bo bo salsa le akaijagwi nono tai maaf khai thani. Kubui se sao o kok nangnai. Je borok nwng bai hakchalo thana muchungnai, bono rwi rohordi. Tamni khainsa nwng amtwi borokno tonwi, nini life teibo nosto wngdrop amhai borokno tonwi. Hai diba, uansuk nai di ta, bo nwng bai hakchalo thangna muchungo khe, nwng bono tonwi tong phano, bo nwng ba, bo nono kosto simi se rwi tongnai, nono hamjakma rwglak. Nwng tabuk tamo khainai, bono rwi rohordi, nwng tabuk, nwng tamo khaina muchung, abono nwng khai. Nwng bini bagwi uansugwi, uansugwi, nwng nini time no nosto khaimani sai, nwng kaisa kam khai khe le, nwng successful phano wngwi mano. Tamni wngya khanai sa, chwng bwkha rwi kam khai kha hwnkhe successful wngo. Wngya, wngya. Jori se nini partner nono block khai rwkha ta. Block khai rwkha hwnkhe nwng bono joto digi twino contact khai naio. Haiphano bo joto digi twino nono block khai rwkha hwnkhe nwng kisa se bo bai hakchalo thangdi, mane kisa se hachalo wngdi bo bai. Tangwi hwnkha khe nwng bo bai kisa hachal wngwi nwng kaham khe uansuknai. Bo nwng hamya kam khaina bagwi ya. Bo nono block khai, hai hwnkhe bo haino bini kisa twino da block khai, amo kisa tei uansuknai. Jori se nini kuno, nini kaham twino bo nono block khai hwnkha khe nwng, nwngbo bono block khai rwdi. Bo nini life o jesphano phaina muchungthung, nwngbo tai ta phai rwsidi. Nwngbo bono block khai rwdi. Nwngbo kunu phano reason sayawi nwngbo bo bai hachal thani. Norokno sana muchungo, norok tabuk nini partner o omo khe haino block.